Kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Açın Kapıları isimli şiirimi siz değerli takipçilerime armağan ediyorum. Reis çabalarsın duymaz Avrupa. Duysa bile izin verir mi papa? Hemi mesaj olur dönek Trump'a. Açın kapıları Avrupa görsün. O kadar söyledik hani kim duydu? Dağdaki itlerin sözüne uydu. Alçak kayırmayı kafaya koydu. Açın kapıları Avrupa görsün. 3 milyon insanı nasıl yenecek? Kıvıracak sonra sözden dönecek. Türkiye bu işte haklı diyecek. Açın kapıları Avrupa görsün. Verilen vaatler nerede hani? 6 sene geçti oyalar beni. Terör savunmayı öğrensin yani. Açın kapıları Avrupa görsün. İnsan haklarını hiçe sayanlar, İslam'dan gayriye saygı duyanlar, terörist işlerden kaygı duyanlar. Açın kapıları Avrupa görsün. 3 milyon ne yazar onca devlete? Sömürgeci zalim alçak millete. Doldur otobüse, bindirin bota. Açın kapıları Avrupa görsün.